Helo, fy enw i ydi Bethan Rowlands ac rwy'n darlithydd addysg ym Mhrifysgol Caerdydd. Rwy'n darlithio ar y cwrs BA Addysg Gynradd gyda statws athro cymwysiedig a hefyd ar y cwrs TAR Gynradd ac Uwchradd. Mae'n fraint i fod yn diwtor brifysgol a chael cyfle i ymweld â nifer o ysgolion yn Ne Cymru. Dechreuodd yr awydd i fod yn athrawes ysgol gynradd o oedran ifanc. Bues i'n athrawes gynradd am dros 20 mlynedd. Cefais fwynhad yn dysgu plant o bob oedran o sgiliau fathemateg i ganu yn y côr. Un uchafbwynt o'n gyrfa oedd y cyfle i fynd ar côr ysgol i'r Albert Hall i berfformio yng Nghyngerdd Mawreddog. Mae'n swydd sy'n dymuno llawer o egni a brwdfrydedd, ond sy'n gwobrwyo ym mhob ffordd. Braint oedd bod yn uwchfentor a mentor i athrawon dan hyfforddiant. Y cyfle i rhannu fy mhrofiadau, ei ysbrydoli gyda dulliau amrywiol o ddysgu a chefnogi'r myfyrwyr a ddechrau yrfa'n addysg. Yr angerdd yma gwnaeth fy ysbrydoli i ddatblygu fy ngyrfa'n addysg uwch, i hyfforddi athrawon y dyfodol. Hoffwn i weld bod y myfyrwyr yn graddio'r cwrs gyda weledigaeth i ysbrydoli ein gynhadledd newydd ni, i gael mwynhad yn ei swydd, yr ymdeimlad o ddysgu plentyn sgil newydd. Y wen mae plentyn yn ei ddangos wrth ei wobrwyo gyda thysysgrif neu sticer, a'r foddhad o derbyn llun gyda'r athro a thrawes gorau arni.